Keiho decoration kabol hi, tukum a dinga 2022 kum a Christmas decoration hi le, hiche ahitai. Ahoi lheh jengin, nom jong anom in, tukum bou hi idamna uva hile, Christmas hi man thei diu hin, khovei a pat vang kasei thei tapoi. Iman thei, iman mo, kisei thei lou ahitai. Wow. Hoi tan, hoina lom lom ne e. Nangai photo booth. Lim kilahna. Hoi, hoi na. Houin sung jong khatvei hung kap teminge, houin sung vang hi kibol lou dan hi. View. View la kibol. Na speaker. Polang na kap kit tau te. Wow. Houlen. Kum hi nom nasa nai ma? Nom nasa na. Nga ve ka kichom ti le. One, two, three, four, five. Hoi val inge, ipi jong kisei tadem. La ni jong to e. Chu, Leimakhong lhang. Keiho in mun hi nom a nom e. Mol chung. Achungnung pen Bethlehem. Lei mihing le van mite kikhen ta. Kichamna din Lalthong apeng jikin. Lal David chun, Aosi minthang tak chun. Bethlehem a salvak tai. Vangna thu chun tang ahung sam tauve. Tang ahung sam tauve. Chamna thu leng tahen ti hi ahi. Anu mama jeng e. 2022 chu ana kichai deh deh kit tan ahi. 2022 chu ana kichai deh deh tan ahi. Eihon 2022 chu di. Hey, kipa me. Cartoon, cartoon, please.